Masana bwino ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Simeon Boyce. Poyamba nayi mitu yake. Anthu olumala omwe amapindula ndi ndondomeko ya mtukula pa khomo mboma la Phalombe ayamikira boma poyambitsa ndondomeko yoperekera ndalamazi pogwiritsa ntchito lamya. Anthu atatu afa komanso katundu wa ndalama za nkhaninkhani waonongeka potsatira ngozi yakusefukira kwa madzi yomwe yachitika boma la Mangochi. Masewera a lawn tennis ati angapite patsogolo mdziko muno ngati adindo atayika ndalama ndi zipangizo zokwanira masewerowa. Ndikupemphani kuti tikhale limodzi. Anthu aulumali omwe amapindula ndi ndondomeko ya mtukula pa khomo boma la Phalombe ayamikira boma makamaka poyambitsa ndondomeko yoperekera ndalamazi pogwiritsa ntchito lamya zam'manja ponena kuti izi zithandiza kuthana ndi mavuto osiyanasiyana omwe amakumana nawo m'mbuyomu. Tindi zambiri mu ripoti ili. Kudzera ku ndondomeko yakale yoperekera ndalama za mtukula pa khomo, anthu aulumali amayenera kuyenda mtunda wautali kupita kumalo komwe anthu onse amasonkhana kuti alandire ndalamazi. Kumeneku anthuwa amadikiriranso maola ochuluka pafupifupi asanu ndi atatu kuti alandire ndalamazi. Koma ndi dongosolo latsopanoli opindula ku ntchito yakulandira ndalama zawo zapamwezi ali ku nyumba. A Maxwell Chikopa azaka 48 omwe ali ndi ulumali wa miyendo ati ndi osangalala ndi kusintha kwa ndondomekoyi. Timaenda mtunda wautali mmene ndilili oti mwina sositikatha kukwanisa ndiye pamene yangobwera programu iyi ndilosangalala kwambiri pa moyo wanga. Siti kujedwa kulandira ndalama tikangofika ndipo pombo basi agent yakutipasa ndalama tibwerere chani pambuyo. Siti kukhala songa timene timakhalira kale panzere. Mawu ake George Mofolo yemwenso ali ndi ulumali wosaona wati ndondomeko yatsopanoyi ndi yabwino chifukwa ndalama zimakupeza uli ku nyumba komanso ndiyosunga chinsinsi. Yabwino ndi yapafoni chifukwa imakupeza mwino wako usali busy. Kapena tinene kuti yokadikirira ija ulamatha mwina kubwera 12 koloko anthu tapitako mamawa. Ndiye zimapeza kuti njalaso imakukwapula kumeneko ukudikira kuti anthu atani abwere okupasani pamanja. Pomwe za pafonizi zikupeza iweka mwino wako undi chiganizo choti kandikatenga liti kandikatenga mwezi wa mawa chifukwa zakupeza iweyo mwino wako. Mkulu ona ntchito za chisamaliro cha anthu boma la Phalombe yemwenso ndi mkulu oyang'anira za ndondomeko ya mtukula pa khomo a Faxon Chidzalo ati njira yatsopanoyi yabweretsa phindu lalikulu ku khonsolo komanso kwa anthu opindula. Pa nthawi imene timagwiritsa ntchito kudzera pamanyo ndeuti timafuna tizikhala ndi magalimoto okwanira kuti tikhale tikupita kumadera kumene tikukalipira. Komanso ndeuti staff yambiri timakhala kuti tisitse zintchito zimene imagwira kuti tipite nayo kukalipira ndeuti ntchito zina pa office zimayima. Ndeuti magalimoto amene amayenera kutumikira ku ntchito zina zimakhala kuti ndeuti ayima pakana masiku onse amene tikhale tikulipira. Ngati kuno ku Phalombe timatenga mwina 7 days tikulipira. Ndeuti 7 days yomweyo makhala kuti ntchito zambiri zimakhala kuti zakhudzidwa kwambiri sizigwiridwa amene zimayenera kugwiridwa. Padakali pano boma la Phalombe lili ndi anthu oposa 10,000 omwe ali mu programu ya social cash transfer mothandizidwa ndi boma la Malawi komanso banki ya KFW ya mdziko la German. Kuchokera kuno ku Phalombe ndine Simeon Boyce. Asilikali ankhondo a mdziko muno a MDF atumiza kwawo nzika zisanu ndi zitatu za mdziko la Ethiopia zomwe amaziganizira kuti zimakhudzidwa ndi mchitidwe ozembetsa anthu. Malingana ndi mneneri wa asilikali ankhondo Major Emmanuel Mleremba, anthu amene atumizidwa kwawowa anali mgulu la anthu 220 omwe anawagwira mwezi wa Julai chaka chatha. Mleremba ayamikira mgwirizano omwe uli pakati pa nthambi zoona zachitetezo mdziko muno ndipo akufotokoza. Imene iti kuyambira pa nthawi imene Malawi Defense Force ndi nthambi zina zachitetezo mdziko muno tinapita ku Dzaleka refugee camp. Titalandira maripoti onena kuti kumeneko kumachitika zinthu zina zimene ndizopseza chitetezo cha dziko la Malawi. Titapita kumeneko kuja tinakwanisa kupeza iwo amene analowa mdziko muno mopanda chilolezo ma illegal immigrants, komanso tinakwanisa kupeza iwo amene ali nawo pa business yogulisa anthu anzawo. Nde anthu amenewa anali chiopsezo kwambiri
chifukwa sitikudziwa kuti anthu amene akuwabweretsa mdziko muno ndi anthu otani, akupita nawo kuti, zolinga zawo ndi ziti. Ndengati Malawi Defence Force tinasungako iwo ma human traffickers iwo, pamene awo ma illegal immigrants nthambi zina zachitetezo zinagwira mbali za ntchito zimene zimayenera kugwira ndikupita koyenera. Komano awa amene ife timawasunga titasatira ma procedures ena osiyanasiyana, kwaoneka kuti nkofunika kuti azibwerera kwawo. Chifukwa chake lero lino 8 abwerera kwawo ku Ethiopia. Bungwe la Malawi Law Society lati latumiza maloya ake maboma onse amdziko muno ngati njira imodzi yoonetsetsa kuti chilungamo chikufikira aliyense mofanana. Maloya awa adzakayambira milandu ya anthu omwe sangakwanitse kupeza loya paokha. Ndondomekoyi ikuchitika mogwirizana ndi nthambi yothandiza anthu pa milandu ya Malawi Legal Aid Bureau. Mkulu wa MLS Patrick Mpaka ati ndondomekoyi ikufuna kuthana ndi vuto lakusowa kwa maloya omwe amayimira anthu ovutika. Tindi zambiri mu ripoti ili. Ndondomekoyi ikufuna kuonetsetsa kuti anthu omwe akuyenera kupeza loya owayimirira pa milandu apeze mwayiwu mosavuta, kamba kuti maloya a bungwe la Malawi Law Society akupezeka m'maboma onse mdziko muno. Poyankhula pa msonkhanowu wogwirizira udindo wa mkulu wa nthambi ya Legal Aid Bureau Achimwemwe Chithope Mwale wati pakadali pano ofesi yawo ili ndi anthu 48 okha omwe amayimirira anthu pa milandu, ndipo milandu yoposera 27,000 ikufuna thandizo lawo. Mwale wati maloya a bungwe la Malawi Law Society omwe akugwira ntchito mongodziperekawa athandiza kwambiri kuchepetsa kuchuluka kwa milanduyi. Initiative hii ya pro bono scheme imene tikukhala ndi ma private lawyers amene akumabwera kumazaonjezerapo pa numbers amene tili nawo ku Legal Aid Bureau koja. Timagayira mafailo ena amene tili nawonso kuti atithandize kugwira ntchitoyi. So izi ndi zina zimene zikufunika kunena kuti tithe kuthandiza anthu ochulukirapo ochepekedwa Malawi muno. President wa bungwe la maloya la Malawi Law Society Patrick Mpaka ati ndondomekoyi anayikhazikitsa mchaka cha 2023 ndipo maloya a bungweli oposera 300 akhala kuthandiza kuyimira anthu pa milandu mwaulere. License ya lawyer kuti ikhale kuti ipangidwe renew, amayenera kuti china chimene amayenera kuonesa amayenera aonese kuti wagwira ntchito yotumikira amalawi mwaulere. Ngati kuma khoti ang'ono kuti apezeka mlandu woti abwalo akuona kuti nkhani iyi ndiyofunika kuti pabwere lawyer azipereka ma services awo aulere kuboma ili. Mkulu wa magistrate mchigawo chapakati a Austin Mbanda wati kupezeka kwa maloya ochuluka oyimira anthu pa milandu kukuthandiza kuti ntchito za mabwalo a milandu zipite patsogolo. Zimene ndizothandiza kwambiri chifukwa anthu ambiri kumalawi kuno amakhala osafikiridwa ndi chilungamo, ena samadziwa nkomwe kuti kodi izi ndizofunika kupita nazo khoti kapenayi. Pamene akafikira kwa lawyer athandiza kuti adziwe kuti mlandu ndoyenera kutenga ku khoti kapena izi nzoti angathoka mbirana ndikumaliza komweko. Pakadali pano maloya oposera 50 omwe ali pansi pa bungwe la Malawi Law Society ali m'maboma osiyanasiyana kuti akathandize anthu pa nkhani zokhudza milandu komanso kupereka uphungu pa nkhani zokhudza malamulo. Doreen Sonani, MBC, Lilongwe. Anthu watatu afa ndipo 48 avulala ndipo mawanja oposa 1000 alibe pokhala kutsatira ngozi ya kusefukira kwa madzi yomwe yachitika m'boma la Mangochi. Izi ndi malingana ndi report lomwe konsolo ya boma la Mangochi yatulutsa. Patakali pano manja omwe akhudzidwa ndi ngozi akubisala pa sukulu ya primary ya Mpinganjira Changamire komanso sukulu ya sekondari ya Changamire. Dave Uma ali ndi nkhani yonse. Ambiri mwa anthu am'mudzi mwa Mpinganjira kwa mfumu yaikulu Mapira alibe pokhala malinga ndi madzi osefukira kutsatira mvula yamphamvu yomwe yagwa ku Mangochi. MPC itayendera mudziwu, nyumba, katundu komanso ziweto zaonongeka. A Violet Maduwati komanso a Violet Noah ndi ena mwa anthu omwe akhudzidwa. Iwati kugero la madzi osefukirawa ndi mtsinje wa Nansenga omwe unalandira madzi ochuluka kuchokera ku mtunda. Nkhuku zapita, zina mbuzi zina zafa. Nditi tudo kuntunda uko tinathawirako mmene tikubwera m'mauno dzitseko maita kukankha m'matope atadzadza mmene munkuonera mukatundu ali panja pano kuipiratu zosakhala bwino zofunda matope okhaokha. Zimanga zipita ndi madzi zovala moti panopa tangokhala usochogwira. Ena mwa anthu omwe alibiletu pokhala ali pa sukulu za primary za Mpinganjira ndi Changamire. Malingana ndi a Jean Saidi omwe akuyimira anthuwo, chakudya
ndilo vuto lalikulu. Banja amene akhuzika amene afika pa sikulu pano ndi 122. Azibambo alipo 15, azimayi 117. Komanso tili ndi chiwerengero cha ana mkati momwemo chimene chimakwana 189. Padakali pano khonsolo ya boma la Mangochi yati ili kalikiliki kufufuza chiwerengero cha anthu omwe akhuzidwa. Ogwirizira udindo wa bwanamkubwa wa khonsoloyi a David Chigwenembe ati panopa bungwe la Khadicom lawafikira kale ndi thandizo, komabe atumiza uthenga ku nthambi yona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma. Boma linatithandiza be ndi zinthu zina mangati mablanketi amene pakadali panopa as we speak ndionena kuti ali mjira kukaperekedwa kwa anthu amene avutikawo, komabe mablanketi awa siokwanira. Tikusakirabe kunena kuti tipezebe mablanketi ochulukirapo. Komanso anzathu aja abungwe la Khadicom amene wanso atithandizapo ndi zovala zimene zikapatsidwa kwa anthu amene wawo chifunira kuti atankhani zovala zawo zimene. Padakali pano khonsoloyi ikupempha akufuna kwabwino kuti ayigwire pamkono pa ngoziyi ndi thandizo losiyanasiyana. Dave Uma, MPC, Mangochi. Nkhani tupasirani kuchokera kuno ku MBC, tibweranso zikathaizi. Anthu olumala omwe amapindula ndi ndondomeko ya mtukula pa khomo boma la Phalombe ayamikira boma poyambitsa ndondomeko yoperekera ndalamazi pogwiritsa ntchito lamya. Anthu atatu afa komanso katundu wa ndalama za nkhaninkhani waonongeka potsatira ngozi yakusefukira kwa madzi yomwe yachitika boma la Mangochi. Masewera a lawn tennis ati angapite patsogolo mdziko muno ngati adindo atayika ndalama ndi zipangizo zokwanira masewerowa. Tikupitira ndi nkhani zathu. Nduna yona za maboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda yapempha akubanja achifumu kuti azikambirana pakakhala mavuto malo mothamangira ku mabwalo a milandu zomwe ati zimachedwetsa kuveka ufumu komanso chitukuko cha mdera. Achimwendo Banda apereka pempholi pamwambo oveka mfumu Kabudula mboma la Lilongwe patatha zaka zinayi kuchokera pomwe mfumuyi anayisankha. Eunice Jovu ali ndi ripoti. Pakhala zaka zopitirira zinayi pomwe mfumu yayikulu Kabudula yatsopano anayisankha, koma milandu ku khoti komanso zokanganakangana kumeneko nzomwe zachititsa kuti mfumuyi ayiveke pakadali pano. Polankhula pomwe amakhazikitsa Alakson Kantokoma kukhala mfumu yayikulu Kabudula yatsopano, nduna yona za maboma ang'ono a Richard Chimwendo Banda anati ngokhumudwa kuti mikangano ngati imeneyi simangowakhudza akubanja okha komanso chitukuko cha dera lonse zomwe zimachititsa kuti anthu adzivutika. Dera lino lakhala lopanda ufumu kuyambira chaka cha 2020. Kawiri anthu akakhala kuti asemphana maganizo akathamangira ku khoti ndi kuti ife manja wathu amakhala omanga sitingachitepo kena kalikonse, timadikira mpaka na khoti adzagamule. Akhoti akagamula pamene timabwera kuno, koma choidwi chathu ndi cholinga chathu kunduna nchonena kuti pamene mawanja sakugwirizana, pamene mawanja akusemphana, anthu akhale pasi akambirane. Ifeyo tizibwera tiziwathandizira, ndi department ndithu nthambi yongothandizira anthu kuti akhale pasi akambirane. Kukhazikitsa kwa mfumu yayikulu Kabudula kunatsatananso ndi kukhazikitsa mfumu zina ziwiri kukhala pa mpando wa Sabuti A omwe ndi Anamaguya komanso Azakaliya omwe achoka pa mpando wa Group Village Headman. Polankhula pomwe amaveka mfumu ziwirizi, nduna yona za maboma ang'ono inati ndizosangalatsa tsopano kuti mafumu akulu mu boma la Lilongwe akupereka mwayi kwa mafumu ena kuti awathandize pa chitukuko. Kuno ku Lilongwe ndi dera lalikulu kwambiri kapena boma lalikulu kwambiri dziko lonse la Malawi. Mafumu amene akhala alipo akhala operewera ndithu, koma chikumati komera tikamaona mafumu akuluakulu akudula ku madera wawo kumapatsa kuwena kuti adzitha kuwathandiza ntchito. Izi zizatipatsa chimwemwe ngakhale ku nduna. Boma la Lilongwe ndi limodzi la maboma omwe ali ndi anthu ochuluka mdziko muno komanso madera aphungu oposa 20. Koma kumeneko kuli mati A ndi masabuti A okwana 26. Ndine Eunice Jovu kuchokera ku Lilongwe. Ndalama zoposa 25 billion kwacha azipereka kwa business osiyanasiyana
za Malawi kudzera ku kampani ya Business Partners. Mkulu wa kampani mdziko muno a Bondi Ntembekeza ndiye wanena izi pa mkumano omwe kampani inakonzera anthu a ntchito za malonda ndi eni kampani mu mzinda wa Blantyre. Mkumano umene tinakonza kuna kuti tikathe kuwaonetsa anthu ama business osiyanasiyana zimene ifeyo ngati Business Partners timapanga, ndipo takwanitsadi zimenezo tauza anthu, taunikira komanso tauza chenicheni chimene chili Business Partners. Malawi twazilandira bwino makamaka anthu a business, ndinanena nthawi imene ndimapanga presentation kuna kuti chiyambire ndi Business Partners ku Malawi tapereka ngongole zopitilira 20 billion Malawi kwacha. So mukutha kuona kuno 20 billion kwacha si ndrama yaing'ono yayi. So zikuna kuti Malawi anthu a business anailandira ndithu bwino Business Partners. Mkumano umenewu watithandiza, watiunikira maso kana tuwatiunikira kuti tingapeze bwanji ndalama zothandizira mu business athu. Unali mkumano ofunika kwambiri, ndipo pakuta pale lero I think tikazipanga organize toka mapepala athu kuti tikhale amozi amene tingapindule ndi company ya Business Partners. Bungwe lophunzitsa ziyankhulo zosiyanasiyana la Languages Training and Consultancy Solutions lati kuthandiza ophunzira pa nkhani zachuma komanso zipangizo zogwiritsira ntchito pa maphunziro ndikofunika popititsa patsogolo maphunziro mdziko muno. Mkulu wa bungweli a Jean Mark Yak wayankhula izi pa mwambo opereka zipangizo zophunzirira kwa ophunzira omwe ndi opeza mochepekedwa ku Lilongwe. Gracious Banda wadza ndi ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Herix Manemba. Sukulu za sekondari zokwana 21 mdziko muno ndi zomwe zikupindula kudzera mu thandizo lochoka ku bungwe lophunzitsa anthu ziyankhulo zosiyanasiyana la Languages Training and Consultancy Solutions LTCS, ndipo ndondomekoyi ikuthandiza ophunzira asanu pa sukulu iliyonse. Thandizoli lomwe linakazikitsidwa mu chaka cha 2017 lathandiza ophunzira oposa 500 powapatsa ndalama yolipirira sukulu komanso zipangizo zosiyanasiyana zogwiritsira ntchito pa maphunziro. Mkulu woona za malonda ku bungwe la LTCS Alufula Gumbo ati bungwe lawo litaona kuti ophunzira ambiri mdziko lino akulephera kupitiriza maphunziro chifukwa chosowa thandizo, laganiza zokhazikitsa thumbali. Titaona kuti ifeyo business yathu imwe timapanga komanso timaprofits imwe timapanga timachokera mu communities, ndi naona kuti kuli bwino bwanji ifeso tiperekeso ku communities koma kumati thandizira ife business yathu kuti iziyenda. Then after taona kuti pakuoneka kuti pali kusowekera kwa ana maskulu ena kusowekera mafizi ena ma school materials, ndi naona kuti bwanji ifeyo thandizo lathu lizire ku za maphunzirozi, ndi naona tiyeni tilowere ku maphunziro kuti kathandizire ana fees. Mmodzi wa aphunzitsi a sukulu zomwe zikupindula kudzera mu thandizoli a Chris Chizumba omwe ndi mphunzitsi pa sukulu ya Mkwiche Sekondari apempha mabungwe yakufuna kwabwino kuti atenge nawo mbali pa ntchito yothandiza ophunzira osowa chifukwa ndi ochuluka msukulu za mdziko muno. Mkwiche Secondary School ndi ana ambiri kwambiri, ndi ana ake amakhota kuchokera ma areas amene ali ngati Ntandire, ndi ana ambiri amene akuchokera kwa Ntsiriza, ndi ana ambiri amene akuchokera kwa Kauma. Ndi ana amene wawa titati tilene kuti percentage imene makwanitsa kupereka fees imakhala yochepa kwambiri. Ndi itakhala kuti ena ambiri athandizire pa ana amene watengedwa awa, ife titothokoza kwambiri. Wophunzira wa form 3 pa sekondari ya Bwaira, Simeon Phiri, yemwe wakhala akulandira thandizoli kuyambira ali form 1, wayamikira ndondomekoyi ponena kuti yamuthandiza pa maphunziro ake. Thandizo limene ndipasa ndilofunika kwambiri chifukwa mungathe kuona kuti apa ndalandira makope ndi 20 ndiso ndi instrument, mapeni, mapensulo ndi chikwamaso. Zimenezi zimathandiza kuti mwana wa school ndi school environment yake. Ngati mwana wa school ndi zimenezi zimamuthandiza njira mbiri kuti manotsi umapanga kava masunga mu majeni makope mucha. Ndoti kwakhaza kuti kukasovula umathaweka package makope mu ndikusamala buno bwino, package ndi olimba kuti munthu kayilandira wakhala munthu osamala umayisunga buno bwino. Ndipo ophunzira ochuluka mdziko lino akulephera kupitiriza maphunziro awo chifukwa chosowa thandizo la ndalama zolipirira sukulu zomwe zikudzetsa nkhawa pa zatsogolo lawo. Munkhani za masewero, mkulu wa polisi ku chigawo cha kumpoto a Richard Ruhanga ati ulendo
olimbitsa matupi omwe anakonza pamodzi ndi magulu ena ochita masewerowa mu mzinda wa Mzuzu uthandiza pakagwiridwe ka ntchito za polisi. Aluhanga anena izi ku Mzuzu pamapeto a ulendowu omwe anthu okhala mu mzinda wa Mzuzu oposa 300 anayenda nawo mtunda wa makilomita 15. Rudoviko Nyirenda ndi zambiri. Mtunda makilomita 15 ochoka kuchibwaka kunja kwa mzindawu unathera kulikulu la maofesa a polisi au chigawo cha kumpoto. Anthuwa anayenda uku akucheza komanso kuimba nyimbo. Poyankhula mapeto pa ulendowu, mkulu wa polisi chigawo cha kumpoto a Richard Luhanga anayamikira anthu onse omwe anachita nawo masewerawa pachidwi chimene anaonetsa. Aluhanga anatinso masewerawa awathandiza kudziwana ndi anthu omwe angagwire nawo ntchito limodzi. Yasamphiri ndi wapampando wa gulu la Mzuzu Health Club ndipo iwo akufotokoza motere. Gono lakuti tipitirize kumapanga izi komanso tipitirize kumapanga interact, kumapanga network kudziwana chifukwa tikatere ndi kuti zambiri zitipwekera. IMBC ino tikudziwanira kupasana ma advert ndiye na otero ku polisi tikudziwa sitikuopa apolisi ndi abale athu komanso tonse tikupanga zimodzi tithandiza kukhala ndi moyo wathanzi nthawi zonse. A Dave Lamek akugulu la Happy Feet anayamika apolisi kamba kakukonza ulendowu. Feyo tili ndi maklabu ambirimbiri a fitness ndi health muno mu Mzuzu. Ndiye timakhulupirira kuti lithupi lizikhala bwino lolimba ndi zinthu zothandiza chifukwa timatenda ting'ono tisitikhalapo. Pakadali pano mkulu wa polisi chigawo cha kumpoto a Richard Luhanga ati masewerawa afikaso mboma la Karonga posachedwapa asanapite ku maboma ena au chigawo cha kumpoto. Rudoviko Nyirenda, MBC News, Mzuzu. Mmodzi mwa osewera masewero a lawn tennis mdziko muno Brenda Masinga wati dziko la Malawi litha kuchita bwino pa masewerowa pokhapokha adindo atayika ndalama ndi zipangizo zokwanira ku masewerowa. Masinga wayankhula izi pakutha pa mpikisano wa osewera oposa zaka 10 omwe unachitikira mu mzinda wa Blantyre. Praise Majawa walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Amin Musa. Masinga wati okondwa kuti masewerowa akupereka chikoka kwa ana ambiri chifukwa kumpikisanowu kunafika osewera oposera makumi anayi 40 ochokera maboma Blantyre, Zomba komanso Nchewu. Ifeyo tingofuna kuti atithandize chifukwa chokuti tennis imaoneka ngati ndiyopya anthu amati ndi yachizungu amatitaya kumbali komano mbuyo mutene ndi maplayer oti achita zinthu Gadala Kandulu, we have Fatina Ronald, Musopa. Now there are older people, but by then anali anthu okuti timawerengera kupita kunja. For example, myself tapita kunja kumabwera ndi mamedi, right? Timabwera mamedi omwe kuti atikuchita bwino koma all of a sudden because of zochitika I think ndalama ndi zina choncho tinakanga kuti masewa tinayiwalidwa. So we want kuti tiyambireso. So atati atifikira ndi thandizo lochepa lilonse limenelo it will make a difference. Mmodzi mwa osewerawa Yamiko Chimombo wati loto lake ndi kudzapambana mendulo zikuluzikulu ku mipikisano ya maiko ena ndipo mpikisanowu omupatsa mangolomera. Tinayamba iye ali zaka 7 ine ndili zaka 5. Tinayamba timasewera panopa iye ali ku skulu ali ndizochitika ndikuona sana kwanise kubwera lero. Ndizafuna zapanga attend ma tournament. Mpikisano wina onga omwewu uchitika mwezi wa April chaka chino. Apo ndi pa mtsiriziro pa nkhani zathu masanano kumatisiyana tonenso mitu yake. Anthu olumala omwe amapindula ndi ndondomeko ya mtukula pa khomo mboma la Phalombe ayamikira boma poyambitsa ndondomeko yoperekera ndalamazi pogwiritsa ntchito lamya. Anthu atatu afa komanso katundu wa ndalama za nkhaninkhani waonongeka potsatira ngozi yakusefukira kwa madzi yomwe yachitika mboma la Mangochi. Masewera a lawn tennis ati angapite patsogolo mdziko muno ngati adindo atayika ndalama ndi zipangizo zokwanira ku masewerowa. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa tsamba la mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Simeon Boys ndipo ndikufunirani masana abwino.
bungwe loyendetsa chisankho la Malawi Electoral Commission MEC likudziwitsa anthu onse kuti gawo lachitatu la kalembera wa chisankho wachibwereza likhalapo kuyambira la Mulungu pa 2 February mpaka lolemba pa 3 February 2025 m'maboma awa: chigawo chakumpoto, Chitipa, Karonga kuphatikizanso tawuni ya Karonga komanso mzinda wa Mzuzu; chigawo chapakati, Nkhotakota, Ntchisi, Salima ndi Dedza; chigawo chakummwera, Machinga, Chiradzulu, Neno, Phalombe, Balaka ndi Mulanje. Kalembera wachibwereza ameneyu achitika pofuna kupereka mpata kwa anthu amene anakanika kulembetsa unzika pamalo akalembera wa voti mu gawo loyamba, komanso panopa analembetsa unzika kuyambira pa 21 October 2024 mpaka pa 4 January 2025 pamene bungwe la NRB linachititsa kalembera wapadera m'maboma onse a mgawo loyamba la kalembera wa voti, kapena analembetsa unzika nthawi ya kalembera wa voti koma umboni wawo wa unzika unachedwa kutuluka, choncho anakanika kulembetsa voti. Kalembera ameneyo